Wénten 32 désa ring Kabupatén Buléléng ngranjing zona merah rabies. Data saking Dinas Kesehatan Buléléng, ring warsa 2018 wénten 25 kasus, saha kalih krama kantos padem. Akéh asu ring wewidangan Kabupatén Buléléng kantos 90.000 langkung. Asu sané nénten kapiara ring Buléléng dahat akéh. Silih tunggilipun ring Désa Anturan, Kecamatan Buléléng, sané ngranjing ring silih tunggil désa zona merah rabies. Ring désa punika, akéh asu sané nénten kapiara saha nénten kakaryanang kandang. Ring warsa 2016 nénten wénten sané cegut asu, nanging ring warsa 2017 wénten 23 kasus gigitan, saha siki krama sané kantos padem. Ring warsa 2018, kasus gigitan mawali nincap kantos 25 kasus, saha kalih diri krama sané kantos padem. Wakil Bupati Buléléng Nyoman Sucidra maosang, saking 32 désa sané ngranjing zona merah rabies, kakantenang ring sia kecamatan ring Buléléng. Ini cukup banyak. Jadi populasi anjingnya diperkirakan 90.000. Jadi 90.000 ini semua harus mendapatkan vaksinasi pada tanggal 11, dari tanggal 11 Maret yang dilaksanakan selama 1 bulan. Jadi kita akan melatih 60 petugas, 60 petugas untuk melaksanakan kegiatan vaksinasi massal untuk pencegahan rabies ini. Daerah-daerah yang masih rawan, Pak, di wilayah mana aja, Pak? Hampir seluruh kecamatan ada. Ya, hampir seluruh kecamatan. Jadi yang terdekat di sini, yang desa yang terdekat ada Anturan, ada Desa Sari Mekar, kemudian yang terjauh juga ada di Pedawa, ada yang di Lokapaksa. Pikobet rabies sané ageng ring Buléléng majanten patut kawaspadain. Ring tanggal 19 Maret sané jagi rauh, jagi kalaksanayang vaksinasi massal majeng samian asu sané wénten ring Buléléng. Komang Yuda, Bali TV.